Gung. Sejalani. Sing mungkin. Lari lah. Sampai kadung-kadung yang kuasa ini melekat ibu ini. Entah siapa yang salah, entah tahu. Oh, aja kolor, aja kolor, aja. Mula dua tiga. Oke, thank you, bro. Ya, luar biasa. Tumben bin main. Wih. Nah, sengket. Mula karpet ketambian 6 tahun nih, gitu. Aduh, duh, jangan karpet, bin biasa kelalang keliling tuh. Nggih, suksma, semeton titiang sareng sami. Sané wénten, silakan Ustadz Abdul Somad. Sudah bisa hadir. Bos. Aduh, nyatuang gumi dini di Kukuh mula sing tenduk, balih-balihan 4 hari nyejer. Uling ini saja. Saja penjor nyejer. Ulin asal mau liwat, pedang-pedang né main agak berpikir, ini nak modalin apa parade penjor. 16 penjor mereka. Kerajinan penuh kencengin. Penjor, bé céléng, wadah. Ngawang bé guling. Begitu gumi ini tuh. Menek, melep kija ja tiang nih, alih muan tiang gén kija. Iraga berpikir ngenyetang ngejang bungut nih kija nih apa gitu kena. Mana? Sukses tuh Indonesia ini. Lu aja apa apa-apa, Gung? Ah, kalau ya coba ngomongang gumi Kerambitan. Ngomongang lantas gumi ini di Kukuh luar biasa. Udah, aduh, 4 hari ini. Tadi Calonarang, bénjang Calonarang, bin puan Calonarang, bin telun Calonarang, bin tang dina meresik. Beres. Mangkana gumi ini luar biasa, mani hari Minggu tek-tekan. Hari terakhir konser Nano Biru, Lolot, dan grup band Gigi. Oh, lengkap nih, lengkap. Kali raga berpikir bener. Ngayah dini marep kija kadén. Nu marep kemo dadi, nah, yang penting sing kéngkén jauhnyo. Ingetang yang tuh, rajangan itu tuh, kadén TPS tuh. Itu orang nanti, tante orang datang dari sana. Iraga asal mengigal main, jeg berpikir, becak seru, di belakang sesuunan, pek. Pek saja sesuunan. Wah, ini kuning-kuning. Karena nyenok malah. Ini parak-parak. Ini putih-putih. Aduh, di belakang nih. Ini mau poléng. Sesuunan apa poléng? Dia kan aperot di belakang itu. Milu mau kepek. Zaman jani, cek. Nak kéwala ben ngenyetang gumine, tapi iraga sing dadi pegat, iraga tekén barat budaya dan tradisi iraga di Bali, apa buin dados iki ngamongin sesuunan, madué dados betara, luar biasa ngicén karayuan dan semeton sareng sami harus tetap kita jaga dan kita pertahankan nilai-nilai seni dan budaya iraga ini. Ini yang penting. Generasi muda tetap latihan. Makemit ngemitin panggung ini pun 6 dina makelar. Jam 2 liwat nu bin ukud. Jam 4 liwat adi dua ngukud. Jam 2 sempat kopi. Jam 5 nu ada. Kanti di Nyepi ada nu. Ini dua orang tuh. Kuat saja jujuk nyebekin rangda tuh bertahun-tahun mesti kenyel-kenyel. Banget sombong. Kanti empat bingin daun nu tebekat. Sakti saja lo. Lebih sakti kayak di bawah daun. Tapi yén satuang guminé jani nak guminé mula kéné tiang né pang polih ngaturang ayah masih ring semeton sareng sami. Tiang ngajak masih nyama, nyamané pang ada ajak mekengan. Jadi Celuk Ontong Mas bu ngajak lengkap. Jak telu ngayah kono jak telu, pakai ini carané jak telu, jak telu. Nah, yang lain nyama trompet, trompet mangku gedé. Di mangku kono. CM Celuk Ontong Mas tidak jadi CM Celuk Ontong Mangku. Kunya udah di mangku. Mana cepok kerawan bareng kerawan. Hobi jadi hobi bekerawan bocah jadi dah potoleh gendingan di TV. Ya kono nyingit kemo gitu. Hobi kerauhan, kerauhan mendasar semua hobi. Mulai nyama aja lah pada pel. Ada, Pak? Ring penabuh, kénten sanggar anu kénten, nggih. Hah? Apa kabar, Gung? Ada, Gung? Ada, Gung? Ada, wareru. Ada. Iga data teke aja. Itu munyi nanti ini dong. Hah? Nama kabar, kabar? Eh, bagusan deh. Kuangan saté Menari tuh. Oh, kapar wangan saté. Gilan-gilan bungut yang mas saté. El, bukain amat tabuh khusus. Terus, yén dini sing pegat, yén gamelané terus ngigel, yén kaget bah, yén pesenang wadah. Kayak motor ini pesenang. Kudang tiban besi ngigel mai, ternyata dini di Kukuh luar biasa. penggenerasian pemuda untuk mau megamel luar biasa. Kéné dini sing cara gumi sing tanggun titi. Né jemanang. Dan lali ke sana itu dua. Oh, ada bisa kita nih. Sanur ada yang ngenah dong. Bukannya bin di Lumbang bin. Kayang né, ci, pokoknya. Sing mungkin cang di Gianyar itu paling agak ci. Kenapa ci di Sanur gini cang? Pak, Pak, mau timbal siapa? Mau napi? Nika di Sanur kena. Ini udah mau tinggal. Yé, ada bagian kula. Oh, cang di Sanur kena. Ah. Begitu cang di Sanur kena, kita makelo-makelo, ci, di kabar tompel anyud di Batubulan. Sing biasa ada buung né. Buung, buung. Buung, ya? Ah, buung sih hidup, Ben. Buung kan. Tapi hebat luar biasa, dija bin ngalih pementasan. Dini kan ngidang pementas kéné bin duur sekekong bin di betét. Ini koperasi dagang buah dini kan ada. Dini harusnya dia rekor muri. Ada. Satu-satunya ranum yang paling kuat majujuk paling tidak dini. Dini ada rekor muri maksudnya. Iya. Koperasi ngadep buah. Iya. Panas. Tapi kan ini orang-orang hebat, coy. Nepuk tiang listrik mau pelilit kabelnya. Yén kanti ada yén abani kerauhan ngawak kasetrum nasi ini. Sing ja kéto ngap nak kéné lu ada listrik liu penduduk liu. Hijau. Udah, Bu, cara belajar menengki ini. Biasa nengki, ini caranya nengki. Makanya cara dini luar biasa gumi, ya kan? Dan di NKP nak nemu. Pantur ini yakin tuh. Ini yakin sih. Muné sugih gumi kukuh sing ada karpet, Din. Pangarus né aja tuh. Ini konen madingan nih pang lebang, ada lebang sipak tuh. Aduh. Iya sih. Wih. Lén buat tebih karpet misi ngutah. Apa? Wéh. Ini ada karpet menaik gunung, apa? Mendaki. Ini nak mulu lengkap ini atuh. Yang mulai aja hebat kumu suka. Demen aja maya. Demen yang main. Jelas demen mau bayar tuh. Oh. Becang ke kedua aja jadinya pengen. Apa orang aja jak panitia. Pengen. Ono lagi kan ngacang ide sing pis di pura. Tuh, baru demen cocok ada mau pisah kau dan duong tuh. Di Jawa kan, Bang. Juari jadi lemo yang cang jumah cang ini kayak gini sing cang nunas sudah wajib. Cang nunas. Lah, apa artinya limo tuh nyaman. Cang nunas sing minjak ci kan, Bang, cang ci sokir tuh kan, Bang. Tadi ci sing. Ya nak bang bilang DP. Bungut ci. Makanya dini keto ajian, dini mulai pakar-pakar dini dija ci ngalih. Nih bumi nih. Profesor ngelah. Profesor. Profesor mah kita liu mangku, iya, profesor, iya. Ane ngelah dagang siap tuh. Oh, udah sudah didik. Profesor, doktor, insinyur, mangku, wi siap ngajar. Bungut si wi siap ngajar. Padahal ini liu sekotek ane. Tidak, nah, nu kene nasi ketemu ya, kan? Iya. Nih, biasa mau balik. Ini, ano? Oh? Oh, minyak tuh teka ya. Nah, gitu. Kali kan kamu? Aduh, kali makan. Nggak mau takut, beli nggak mau takut. Kayang tek-tekane pesu, ya, cek mone apa tekan. Sing nggak biasa, nah, asal ngigel, mai, ya, mau menggambar di ugal. Ini biar. Ya, dah, ya, dah. Ya, Bu. Konyol. Konyol. Udah gitu-gitu ada di sini, Bu. Konyol. Mantan berbekel. Konyol. Lenyu. Lenyu. Lenyu tuh paling sakti deh, Ci. Sakti. Tawang ci ke pura mau hilang. Semalam. Iya. Aku di polisi ya nih. Ada ya? Bu pangkat lumayan. Apa? Opral. Opral. Oke, tuang minjem WA saja. Apa petang sih? Kedas aja nih, gitu. Misi pipih nu masengkar. Semua sengkar dah. Ingat. Temuku. Dini hebat-hebat, tentengnya kena uang tenteng kukuh. Makal dini hebat. Jero mangku, mida-mida berangkat. Iya. Lunga. Jero mangku lunga. Ada bensin nyedan kan pundut bensin. Mangku Juli. Juli. Ini apa? Lengkap ini. Kalau hebat ya. Penonton lo di sini ada penonton ini. Ada sih motor main. Jelas menutup bojong. Ini bojong menutup jalan ini menutup. Bener jalan. tutup, makanya ini hebat, nah kéné, nah ngaé persatuan, nah ngantu wanyi, terus sesuunan anyar. Ngidang makarya kéné, apa awin ngidang makarya kéné? Ngudiang ngidang sesuunan ngidang nangis. Ngudiang. Apa ngranang? Apa ngranang? Persatuan masyarakat ini dikukuh luar biasa. Apa tawan gedé ngudiang? Ngudiang sesuunan ngidang anyar. Tadi ngidang? Karena mabenin. Bener mabenin tidak ada cipis. Wah, ngisi penjuru takonin, kaé takonin, pokoknya seru. Isinya gitu, makanya karena persatuan masyarakat, ikramo aja pengurus luar biasa, ini pada wanyi. Kita gumi kukuh persatuané. Gumi adan mah kukuh. Iya, gumi kukuh, makanya ini penyangro, itu tinggal penyangro gitu. Malah ini pengajar, bahkan itu bangun menggenep sap saya. Silindung. Hah? Silindung. Sing ada? Rencana. Oh, rencana. Sate menari, silindung, lengkap ini aja. Iya, lengkap gitu, nah, ini tuh. Paling biang sayu. Iya, nah, sebenarnya marot kan kita menakon ya, Ci. Sai cing orang biang sayu, maju biang sayu, nyén sebenarnya biang sayu. Kurenan aja sayu. Panak nih sayu. Sing, sayu panak. Sayu lah, Pak, ada biang sayu. Sayu panak. Jadi ini. Apa, apa, apa? Hei, Pak, get me. Bujang sih yang apa, kau bujang? Sing salah mah aja. Kalau juru sungi khusus tuh, dia jadi calon orang pasti lu mau. Ya. Lu mangku milih. Awak sih bungut sih, tukang pijet ceng do. Coba kau jangan takut dia. Biarkan mele-melenya itu bergairah. Ini ngidang naik parade barong rencana langsung batal. Iya sih gengget, coy. Walaupun gitu, tapi kan tena lo. Tetap pertahankan keselemanmu. Ci keselemanmu, raja dija nyidang ngenah sakti tuh. Dari sakti? Dija, dija ngenah. Eh, dija, dija ngenah karena Julian sakti, karena subakti demen ke kesenian. Inilah orang yang sebenarnya memperhatikan seni budaya Bali. Ini tepuk tangan untuk ragané. Ini macam-macam. Marah lah orang ci memle gitu. Lagu dong sajau. Makanya ci aja sama nyamo cocok. Tadi gitu. Memle sih boes sih gitu. Duung bungut memle aja boes, awan ci bungut tadi anggo dan nasi sikat kloset tuh. Bungut sih tuh. Ken. Tuh. Nih. Hah? Nas, nih. Itu bisa benjol nasi, itu kemudian tuh. Oh, TK bidan. Yang kalau nih. Betok aja bu guru. Tadi ketok nih. Mungkin itu cang. Si nakal nih. Sing nakal cang. Tanya uji bu guru wae. Sing nakal. Jadi bahasa menjadi guru. Sing. Kengken. Cang kanti sing nakal gitu cang. Mana dia bisa benjol nih? Nakal cang paling jelek dan lah ngintip cabat-cabat guru bidan. Paling jelek tuh. Mau kengken dia bisa benjol? Gara-gara guru metakon guru TK cang Bu Sutini ya dan. Main kan? Metakon cerik-cerike, jadi bisa nyawab. Penekang lima neng, nggih, Bu, gitu cang. Kenapa boleh kan? Nah, pikir dadi minum, udah penekang lima di pacang susu, gitu. Jadi mula benar dong. Nah, pikir dadi ajeng roti, gitu, di pacang. Mesti saya jawab. Si bisa. Mukul cang, sengap jawab nak, pang sing uyut den bisa, nggih, Bu, kayak gitu. Nah, pikir dadi sesok, penekang langsung lima cang. Apa jawabnya? Kamon. Tadi kamon nih. Nah, gitu bapak jajak memen cang pertama. Ingat. Oh, jadi bangun itu nah. Nah, ngomongnya memen cang. Ingat. Nah, buka anak kamon sesep men. Siap. Itu mau paksa. Siap. Terus sing nyesep kamon ke pojok. Dan di tengah kamon misi permen lollipop. Sing misi permen lah cang nih ngal. Ini kok. Ini kok. Ini memen cang. Nah, gitu buka anak kamon sesep men. Ada cang. Kamu gitu langsung. Iya, sengap lo bangsat. Muncul nasi. Nah, kalau lanjut masih ilmu komunikasi, tenang dua, nak itu, nang nguluk-nguluk banyak, apa ini? Nguluk-nguluk. Nah, kalau zaman bidan nguluk-nguluk, bangsa tegak, nang galang, ke carane, sedadi nggak galang, busul, gitu. Itu zaman bidan. Oh, bapak cang itu masih. Sisi nang nguluk-nguluk panah? Bidan nguluk-nguluk, kan, gitu. Iya. Panah cang ini kalian baru umur 1,5 tahun tuh. Oh, iya, kan? Sedang liu munyi, nguluk-nguluk cang, kan? Nguluk-nguluk, iya. Ini, ya, jangan sana, ada tokek, nanti digigit sama tokek. Ya, ya, ya. Ajak cang jalan-jalan. Oh. Oh, oh. Apa itu? Tuh, takon dia. Oh, itu boneka. Kenapa isi boneka? Biar keren. Kenapa keren gitu? Mengenep takon apa? Oh. Kéwang orang. Mana kéto? Itu kan ngigel ya bedugul. Mana kan? Bedugul. Ikut nari, bapak mau nari, ikut gitu ya. Ikut apa? Ikut. Oh, ikut. Ikut, ikut, Pak, ikut gitu. Ya, ya, mandi lu mandi gitu. Bapak cak mandi gitu. Mandi lah gitu. Ya, ayo, ayo mandi, mandi, mandi. Buka bajunya. Buka cang baju cang. Kamu buka juga. Ya, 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 kata buka celana ini, buka cang, buka celana, mau takon pada cang. Iya. Bapak apa ini gitu. Apa takon? Ini takon. Ula-ula naik. Ula-ula cang, pikul ini. Dua di ula-ula. Ini, adik punya kok nggak ici bulu gitu. Oh, itu panak pikul. Udah, ya, mandi, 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 sabunan mandi. Apa lah dia kata? Kok gitu bikinnya bapak anggut-anggut ya? Ya, ngerti dia berarti ya. Udah ganti baju, udah ganti baju, méméné jak ngurtup. Iya kan? Mama, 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 mama. Kenapa? Mama, mama, bapak punya bikul. Mama punya. Oke, oke, kurang. Nggak punya, coba iya, coba iya. Keles rok méméné. Iya. Jangan, mana bikulnya? Gitu. Nggak ada. Ini apa? Oh, ini miong gembrong. Dua kurang dia. Ini dalam hati, oh, bisa aja. Mana kena? Ngigel ke bedugul, mulih neka di luus, pules ke panak cang. Main kan? Gedé kan, pules. Nah, apa dulu-dulu gitu, ke jumah, jangcang beten. Adi beten yang mana nih? Nah, ya, ada nih, lucu. Mana gitu? Dia nyekatakin koran. Bisa ada koran? Oh, kaget dia bangun, bangun maca ya gitu. Oke. Bocang di luhur, oh, di bawah, di bawah, bin panggang si Pak, bin, Pak. Cek bangun panak cang. Mesti tawang, Ji? Sing tawang bangun sedang luar. Sedang kurang cang, sedang lalah mungkin mama itu. Lalah ya. Udah tuh ngetiang lampu yuk. Lampu, cek, tong. Mama, mama, shh, diam, diam. Proyek bapakku nih pragat. Mama, Mbak Dadong nih mau bangun. Oh iya. Kéngkén to nih, kéngkén to nih. Mau kéngkén mana nih? Nenek, nenek. Pesu ya? Nenek, kéngkén nih, kéngkén nih. Udah buka pintunya Dadong. Mau? Langsung nyebut, "Nenek tolong, pikul bapak sama miong gembrong." Jek pas nganceng pikul cari miong. Tuh no, gitu. Makanya belajar majinan ini jadi nak kéwang orin ya. Iya. Patusin ini jadi cara bidan. Yang nyaman bidan, nah, kalau ada orang nyaman bidan, tadi jano tamat uli sekolah diciptakan untuk terdidik. Yang jadi? Yang jadi nak tamat sekolah diciptakan untuk pintar. Oh, beda dong. Nah, kalau melianan, dia nak pintar belum tentu terdidik, ya nak terdidik pasti yubo pintar. Iya, yang model. Yang terdidik itu etika lebih ditekankan. Modelnya? Coba zaman bidan yang ya tepuk guru tuh, kayaknya ada tepuk guru. Ih, Bapak guru, punapi kata, lah naik zaman ini sing. Tepuk guru tuh gelo tuh bohong naik, set. Apa kabar, Pak Guru? Ini kabar, ha? Itu. Sangke doang aja murid itu. Iya. Sudah ngajin cang di sekolah. Tot, tot, gitu, apa yang munyi mertole cang, murid cang bung WA. Pak, jam kuda ngigel di kukuh, balas masih. Jam 9. Jam lebih sedang ngelon, tot, tot, langsung dulu, aduh, ini apa ini mertole, Pak? Untuk misi dulu. Pak, film baru, pegawai sepa ini mau kebaya merah. Langsung cang, "Hei, yuk, kita pulang, nonton bareng-bareng." Makanya kita nanti ini jadi kéweh ngorin. Apa buin cara orang ci mara jani nini nak konyang mau bekal HP. Karena ci zaman kita alo-alo nang ulung-ulung, zaman jani nini mau bekal HP ngap. HP jadi menjadi bapak acuan anak-anak yang kita nini makan nasi jadi makannya paket. Pidan ngaman nasi jadi paket. Paket. Makanya saya jadi ngorin mesare kéweh. Masa? Iya, panasnya jam 11 tuh kadang apa pengawang ye. Ajan? Iya, mau kadang mecel HP kalau orang jadi. Mesare ci mani masuk deh. Bapak nih nyenye sekali gitu, Bio. Kata pas aja jemaatnya sambat. Plus, kata kene masuk kene, Bio. Nah. Sedadi gitu. Main kan? Incang ngajak anak biar ini umurnya 11 tiban, sing keras gitu ngajak. Main kan caranya? Murid mana ada yang deh, sing dadi gitu. Hah? Jadi, anak cang modelnya suruh mau balik HP gitu. Murid pules ini ada pules ini gitu. Main kan caranya? Di belajar malu gitu, pules nih. Wah, coba aja nak jenis orang deh, pules gitu pasti pusing siapa gitu. Coba deh, belajar malu. Iya, Pak, pules. Pules langsung belajar, mulai. Makanya nini, jadi kenapa ya banding lawan-lawan? Kenapa? Karena nini, jadi seman bapak nasi. Takon mau lingsir-lingsirnya pidanmu. Pidan monyang dia umur-umur mulai maan bapak nasi pidan. Mémé itu begitu. Dé, cercang itu ada pel. A, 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 a. Oring, oring pel cik itu. Tompel ada, Cai. Oh, panggilannya. Apa nasi? Pel, pel, a, a, a. Di pel panggilannya, kemudian sing tom. Nah, mémé cang lah panah cang, kéké kena nengau, dia cici repot. Kemudian gauk panah. Di gauk, di. Kemudian ini dia kena nengau. Ngau, ké. Bojog. Jangan sing bojog, Bang. Kau tak kucing. Ada masalah apa bungut cang jati? Tidak, Mang. Karena bareru. Loh, Bel, Bel. Bel, Bel. Enak, Bel. Kéto mau pidan, padahal mémén 3 hari sing masih kata. Begitu. Sama rasanya. Coba jadi panak ya. Kucit. Suatu kucit. Yang sekar lah kucit ini. Ini ada buah ada. Tadi ada gedé setengah ini nih. Ini sih boleh besuk. Saya jadi ngajak deh. Kita kadang. Aja ada orang bang, bang nasi, kita panak aja banyak nasi. Kena pas banyak boh, makanya kurang ci galak, pas pules petengé, ngerok, terkejut bungut. Boh, banyak boh, kata. Sini boleh kan? Dia juga boleh besuk. Saya nggak ada, nak. Saya ada tugas besuk, Lendra. Dini masa ijai ada mai plus dini nah. Dini ora polos kéné ci ada ilmu nih. Liu ada tongos semut ci kemo ci ditu ada tongos semut. Iya mai lakon piye? Man dini saya busan ini melakukan. Saya tahu ni ada ngaung ci udah ci besuk. Saya tahu sing ngaung ci yo. Saya sing ada ngaung ci. Ini ada yang mau ci kau ci mana ci besuk sing ada ngaung ci udah ci besuk. Oh, abi bisa saya besuknya. Bisa sing ngawang. Ci nggak mau ibadah udah saya ada ngaung ci. Ini ngoyong malu kengkeng masalah. Ini mau saya ada ngaung dia gitu besuk. Ya ci orang ci kau ci capek, kata besuk ya. Dia sing ada kau ya. Tidak ada ibu ci, sing ada ibu. Cang ibu ci cang. Cang wani bapak saya tuh ngeluh ci. Ci lengok maksud cang saya tidak ada mengeluhkan kamu. Cang loh ci cang wani. Ci gue. Loh ci. Iya ci. Loh ci. Maksud cang itu saya itu tidak ada merindukan kamu. Ah, kamu merindukan. Aduh. Sakit. Maksudnya sing ada mengibuk. Enggak ibuk tidak. Jangan tidak ada. Bapak, bapak. No, ini aku malu. Aduh, wayah. Ini bangkok belum sih? Sih, masih kerja apa? Lanjut, lanjut. Oke, lanjut, lanjut. Bisa, bisa, bisa. Apa? Ini musuh celeng masih. Ini celeng, kucing jadi celeng musuh. Bé ajo mibo tak lengar dori ke sombong. Tuno nas koplar. Lu bubul nih. Batisné bubul, jitné bubul, nasné bubul, anuné sing bubul. Anu apa? Sing bubul tuh, ah. Iya. Lebar ada hati mana ki? Aja yo apa ki? Boleh besuk di mana boleh ki? Boleh besuk kengkel ane. Sing maksudnya konén ada. Kengkel ane belajar apa? Nak konén bener ci besuk konén. Liu dini belajar apa? Kengkel ane. Iya, boleh sih ilmu etika sing lah. Etika sing lah. Itu dong sih. Oh, sini. Oh, etika. Etika sopan santun, bocok. Cuma ijen usaha nasi mesti di rumah. Oh, rumahnya terus sopan, lah. Sing sopan ngamah, sopan santun. Santun cuma ya, ini jadi mangku. Sing juwe. Lu, Ci. Ya, Ci. Ci. Ini malah. Ci, ci, apa, Ci? Kawan Ci, apa? Apa, Ci? Ya, boleh. Tengil, cuma, Ci. Ya, nah, ya, boleh. Ya, boleh. Ci, ada boleh. Boleh, Ci, masih. Jadi boleh. Jadi boleh. Kocak boleh, Cang. Oh, bon, apa boleh? Boleh, orang yang dia boleh, naik. Jadi boleh, koné. Tuh, udah belajar, mau dewasa deh, mau. Cang, dia boleh. Hah? Sila boleh. Sing lah boleh, gimana? Tadi Cang lagi si boleh. Paling ini. Nah, yo lah boleh, udah Cang dia boleh. Bo, orang Cina ini. Bener yang dia boleh. Dia boleh, nah, Cang. Ya. Ini boleh. Hah? Sing lah boleh. Bang, nah. Cang sing lah boleh, nah, yo boleh. Apa jadi balik, Bang? Baru ibu gung bangun. Bisa sing ngerti. Nah, coba ci balikan, nah. Cang, coba ini. Nah. Kir, Cang ini boleh, nah. Nah. Sila boleh. Lah. Ini sana. Nah, Bang, Bang. Oh, kan ya. Tadi lah boleh, Ci. Ini boleh. Ini boleh, Bang. Sila boleh. Ini boleh, Bel. Sila boleh, sing, wih, sing. Mudah ini boleh. Enggak, ini kan sing ini. Ibu, ibu ini boleh kemosan? Oh. Baru wari rungu. Sing boleh, kan? Ini dia boleh, nih. Apa tuh? Ini sekan ini sebenar boleh, nih. Jangan apa gede, boleh. Yang sing lah boleh. Oh, jika sing lah boleh. Mari, apa ide, Cang? Jika apa ide sing boleh, Cang? Mau bangga berarti boleh sejile. Jangan udah ini. Berarti bonyo boleh nih ide. Aku ide ya, ya dong. Oh, nah, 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 aku bener, cia dia boleh. Ibu pesu ngomong sebel, ya. Cang bener-bener beli no. Kayang ibu nganten mani karpet nih silih nah. Waduh, buah pengantin dia karpet. Kumahan tunangan rumah. Iya. Lo sedih. Oh, ini kene. Gak usah sebut. Tiga lah, boy. Nah. Lah, berarti dia, be, penabuh baru-baru nih, anyar-anyar. Jadi, itu dua-dua ada bidan, tau. Jadi, ohnya muda-muda, coy. Teknik, kukuh aja nih. Ini dua-dua bidan nih, Jo. Sing dawang. Istirahat, udah di mangkuk, tengok. Oh, gitu? Pada nganten. Ane sisi. Mangkuk, apa nganten, jadi belum lagi. Ada nih cerita-cerita, anu milu penganten. Penganten. Busan ane ngayah kelek tuh, onyo. Angkatane kapuk tuh, nyo penganten. Iya, konden. Oh. Balangsang konden ini dewasa di panggung tiba. Oh, ini kita. Terima kasih. Pakai tadi paling mudah sih, Made. Enggak dia mau tinggal kan. Juang tabung masih nelangkah. Nah, itu sih. Dia mau kene HP Riti, yen cang, dia mati, sing HP Riti. Ya. Kaput bar karung anjur di pasir. Ada nang takon apa tuh? Pengen jelek. Sing idang ngambil nang langsung ya. Iya. Presto malu panglesan ya. Tapi cek dia gitu anak yang mau. Sih, apa yang anda ucap itu merupakan doa. Tolong doakan dia supaya cepat. Begitu. Bungut si manis, kalau ngelembak. Doakan dia biar cepat begini. Kok benar begitu tuh apa? Begitu tuh apa? Ya apa kingin dia dah kawanan? Nganten tahun 2023 nganten. Ini saking cang walek-walek tabang. Iya. Penyor walek cang jadi kene penyor di tabang, di kukuh, di tangun titi nu cenik gitu. Di kukuh coy, berkembang pesat. Ini guna cang walek, alah memberikan support. Sing ngoyo. Cipang satos walek cang gumin ci, nu penyor ci den becenik. Ada penyor kene. Munyo penyor kene. Penyor maksudnya bahaya sama kene. Apa yang gede adane? Penyor. Ane cenik. Penyor. Apa masalah nih? Masa? Ya, aku jelas. Masalah penyor ci cenik, penyor gede itu masalah. Mun penyor ci kan? Penyor itu mau gede nih. Eh, lupa cang. Sing. Wih, sing apa untung nih? Oh, sing ada untung yang berdagang belum dong. Ini saya coba aja. Ilo-ilo aja. Nah, ilo aja. Sing, sing. Saya sakit dia, kau kamu. Ini mau mulai lah. Nah, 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 mulai. Mau latihan bowling, buang bulan latihan nih. Nah, nah, nah. Tadi mulai dia. Iya. Ini karpet itu. Oh, mulai anjing. Waduh, sikat no. Melé bungut sih koron itu melé tadi. Nih, weh, waduh sikat ini sih. Eh, ya Allah, aku banjir ngomong. Latihan sini lah. Sudah balok. Jadi kita akan targetkan Anies Baswedan menjadi presiden. Apapun masalahnya, partai kita harus semangat. Semangat berperang melawan. Terus itu. Berarti ragane dagang lolo di sini kita. Surya Paloh. Dagang lolo ragane. Oh, sekawan partai politik deh. Partai politik. Partai yang membesarkan kita tadi. Lumayan ada kene tumpuan langsung ngalahin. Lumayan ada masih kene ngoleh. Enggak. Langsung sih Pak Pasek. Udah. Nyilih kompor. Oh, nyilih kompor kan angong anget. Angong ini nunggu ci. Lumayan sih lah kene. Tadi gitu. Aman kan ya? Masalahnya? Gak ada masalah ini. Sedang ci motor pusing. Kenapa ya? Kan ini kan latihan masih motor. Kenapa motor? Eh, jika motor, jika masalahnya. Bidan kan enggak. Jangan Pak, cie. Ini apa? Kan gua aja sih kapal ya. Eh, cara boleh saya ini kan jadi tegak sih buat jauhnya nih. Oh, lihat boy. Eh, ada motor. Ayo, Dit, Bang Jarwo makin deket, Dit. Eh, cocok nih, Adit. Eh, Bang Sopo. Eh, Sopo. Itu Adit loh, oh. Oh. Ayo, Dit, Bang Jarwo makin deket, Dit. Eh, cocok, jangan, jangan, anu. Pak Doang ini cocok dari Jarwo. Iya. Ilenju. Ilenju Jarwo, dia Bang Sopo, dia Adit. Iya, nih, kita sing ning nih. Iya. Badannya besar. Tangannya kecil. Kalau mengaum, bodohnya biasa aja. Yang lain pasti kabur. Durek, durek, durek. Durek. Durek kono, bodoh. Direk, direk. Durek. Durek kono jajo. Iya, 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 iya. Oh, di Rusia ada sini. Citra ada, Citra ada. Bumi Citra kok selem, no? Citra. Black. Zebra Black. Mana dia pesugihan apa nih? Ngapa kan dialih ini? Aman apa sih itu bisa? Eh, gambar. Ayo Bang, ayo Di. Oh, mau biasa tuh sih. Ayo, bilang kita itu sih. Aduh, aneh, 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 aduh, aneh, aneh, coba, coba, kayak tuh, gua, aneh, aneh, gua. Apa? Orang yang mau maju dah stroke ke dengan main gua. Si dadi kelas karawian itu, gimana di dia tuh? Dapat tawa aja gede. Yo, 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 yo. Iya, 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 iya. Ini aja yang Srikandi, Bang, ya. Yang Srikandi udah bagus, nah. Jeling, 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 jeling. Tahu ada kabar kan? Ayo, Dit, yang lain, Dit. Eh, Bang Sopo, kasih tahu, Bang. Nah, lén, lén, lén. Nah, apa ibu melah tuh? Dia pikir apa? Asal bini mah menggambar tuh sorok, kayak ibu modal. Nah, Gung. Jajalani. Eh, bobok, bungut, sing mungkin ada kene nyetrum yang mie, isinya baru nyetrum. Sing mungkin. Wah, oke, oke, nyetrum, kan? Enggak, enggak. Nyetrum, nyetrum. Cepat, cepat. Mulut kita. Ya, wis sing ketemu. Emang pekel saja lah ya, nah. Mendingan orang kali. Nah, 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 tahu nggak mau aneh? Apa nih? Daripada sing ada orang ketawanya sakit sirah gitu. Nah, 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 nah. Ih, oh iya, malu. Bila ada Adin kapuk tukang gua. Adi, liu aja ada kene, nah. Bro, eh, kayak galung ni bunuh apa dah? Nah. Gigi semua apa, Bu? Nggih, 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 nggih. Itu kiat cang uyut. Boleh dong. Tenang. Tiga lah, boy. Ingat mani ke jang lampu dan nori. Ini jang lampu. Nah. Ajar lewat. Nari, nari, duk, duk. Nyali, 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 nyali. Aduh, tari, tari. Hati. Kijo hati. Besik sing kena meleng. Ada sing jlemong jadi. Sing gitu, Bos Jo, bentuk bungut sih, Bos Jo. Dia ci macam-macam, nak bagus, besik gingsulnya yang bagus, itu mau gingsul. Nggih. Sama ada. Ada sisi ngerti apa, Ci? Nak bahan pertama, Ci, pong, pong, pong. Lu masa orang seni? Masa orang seni? Adi lo ayu, dong dingahin, munyi. tengil, Bos. Cang makan, cang makan. Adi Luh Ayu dong dingahin munyin beliné. Beli dari Belinya dia besar, ku mai bawa nyilih sound system. Nanging bawa buung mati. Bukan mati, buung. Karena dia konyang, konyang apa dah mati? Sing bawa tu nak bawa di balé, pidan angkon apa ke situ, ke situ, kéné itu di Mrajapati. Banyak main tu. Kan gitu, dini ngewuk dia gitu. Lah, persaingan panggung lah. Yuk, kita doakan kemaju supaya Jadi kita, partai kita harus. Nah, tuh ya, di tuh lah. Ini saudara Surya Paloh masih tuh. Kita bangun dengan semangat besar. Udah montok jalan aja, Mama. Sedang, sedang, sedang. Gede itu. Nian kerauh jang isi. Bumi kukuh. Saja. Nah, adanya kukuh, kokoh, kuat, terpercaya sejak tahun 1965. Itulah semen tiga roda. Semen tiga roda lah. Saya udah sebenarnya kadang gini. Benar ini enggak gitu. Nah, di masalah sih kan. Griya Saba gitu kan. Pura Griya Saba ada. Griya Saba. Benar gitu. Ini nih, berapa di griya gitu. Pura ini besarnya Griya Saba. Kan punya Saba nih. Saba. Nah, ada nih yang kengkian ya, saya ada apa udah dianggo. Griya Saba tuh, Saba tuh maksudnya Ida Betara tuh parum ini. Saba samu. Hah? Itu dia, ya? Dia saba samu, dia maksudnya. Aden saba tuh ada maha saba, ada loka saba, ada parum makanya. Sing ada undang tak gumin ada saba, sing ada parum. Biasanya di banjar aja parum. Di banjar. Sudah orang banjar, di banjar. Di jalan sudah mondor ya, gitu. Dan di pura nak parum. Saya di pura ada di banjar, ya. Di banjar nak parum. Berarti banjar. Banjar saba. Banjar saba, ya. Saba. Udah dini pura saba. Betara parum, bak Betara dini tuh. Bedanya ada bos Betara, anu parum. Memang jadi ada bos Betara. Sombong, jadi sombong. Biasa. Bebek aku ngaku jadi lemo. Sing ada lemo ada bos Betara. Mungkin satu jadi lemo sekadar. Sing ada, lagi kita ada bos Betara. Sing ada, kita ada bos Betara. Jangan takon. Jangan apa Betara? Adi liur bungut sih ngomong. Jangan apa Betara masih. Kita jadi ada bos Betara. Jangan apa Betara? Sing. Sudah di mangku, sudah. Dia jauh dari sudah di mangku. Sudah ada bos Betara, sudah di mangku. Adi kita. Mana aku aturin sih? Ih, di Belinggih ada janang apa lagi? Ada Betara di Belinggih. Sing. Tuh apa aturan? Bisa ada tuh. Masih dia kita ada bos Betara. Sana ada medal. Sing ada, dia. Urusan kene apa namanya? Kelian. Yang kena ada Betara lingsir medal malu. Yang kena tuh Betara belum langsung medal itu. Tepuk sih Betara mana? Oh. Tepuk sih Betara. Iya, mana? Iya, masuk sini. Urusan tuh Betara lingsir medal. Itu Betara ada? Oh. Lingsir. Lingsir. Oh, sastra? Sing kan. Ya, tepuk sih mana? Tepuk. Ibi di pura dalam sih kan pun kalian ada aja. Sebentar, terus sampai dua nih dong. Jak ini Betara, jak ini dapat pertiwi. Niki sareng sami. Lu sing mriki? Lu. Tepuk Betara. Tepuk, Cak. Gih. Berarti kalau tepuk Betara. Iya, itu di Bali itu paling sakti tepuk Betara. Oh, gitu? Ya, makanya konsep di Bali itu nepukin Betara itu karena dibuatkan menjadi sebuah personil tapakan. Oh. Itu model nak Bali itu apa? Tawang ibu, tuan ibu, apa? Oh, berarti Ida Betara itu bisa diwujudkan dalam bentuk Bisa diwujudkan dalam persoalan. Iya. Sajan berarti sing pikiran tidak ngerti sih. Makanya ngerti hidup di Bali, pasti iraga pocol, agama Hindu ngorang, agama Hindu, tapi tidak paham dengan adat, budaya, dan tradisi Bali. Nah. Ngaben orang Cina, ngaben apa karena nak ngaben? Nah, ini ngaben mah jelas, oh. Membakar mayat. Ngaben membakar mayat, mah jelas, oh. Kemudian ke semua apa cuma jadi kompor itu ya. Masih membakar kan. Sing, kadang. Au. Ini maksud tidak? Ngaben itu sekan membakar mayat. Membakar mayat. Ngaben dah, ini abuan, abuan dah, ini membakar, kan yang orang ngaben itu membakar mayat, tidak dijual, tidak ada buku menyatakan. Ngaben membakar. Au. Ane ngaben anak mati itu buku. Sing. Api bojog. Api bojog. Api, api. Ini membakar mayat. Ah. Ini ada nak gelem lantas. Ah. Sing bakat-bakat layon ngidang yo ngaben cen mayat itu nyel. Ih, itu, ih, ya. Menék kapal terbang, makeblug kapal. Makeblug ya, keblug dong. Jadi makeblug dong apa maksudnya? Apa? Dong, jadi dia api dong. Berarti langsung ngabén. Ngabén. Berarti sing perlu kayak ngabén juga, Ben. Ya. Waduh. Sing ruwet sih, sing ngerti. Banyak ya? Ngabén itu adalah proses mengembalikan unsur-unsur Panca Maha Buddha yang diikuti dengan prosesi ritual adat Bali di Bali, kita ada ngabén. Dia tadi bantu jual kita aja beli aja gua panci presto. Sesanya nunjal ada presto ada ada. Oh. Dia jaga kunci. Pakai dia beli, Gung. Kunci lah, deh. Lah. Ini nak deh dia. Kenapa aja? Ya, jangan. Ini malamnya sih. Terus dia sama dia. Ini jadi semua di apa ada di ini. Tapi kan lagi ngomong. Dia kena di ngomong. Raga ni dini kado badan di. Epe matiang deh. Epe, mic-nya matiang, epe nih. Oh, yang mana ya? Hah? Apa? Orang dia. Epe, epe. Apa yang mana jadi matiang? Pas saya mengganggu, nyanan kadang ganggu yang saya ini, anak. Apa? Apa? Lo menurang bisa. Epe? Oh, bawa yang nih, gitu maksudnya. Benar, epe orang itu matiang. Beliau ini matiang, ibu dari gua matiang ya. Apa matiang ibu? Orang ini ya. Epe? Oh, ibu, ini ibu. Mana urus mana wani? Tak, ci kemo nak lén urusan sound system nih, epe. Epe ada eho, eho, echo. Lo, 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 lo. Ada, Bang. Munyi agak metabu. Ger, ger, ger. Oh. Pel, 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 pel. Ida dané sareng sami, mi, mi. Jani wénten di jagat Bali. Li, li, cicing, li, né, li, li, ana naik. Oh, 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 ya. Oh, oh. Oh, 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 oh. Ah, no, no. No, deh. Matiang, matiang. Epek nih, epek nih. Cek. Ah. Epek apa cek? Sing epek nih. Cek, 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 lalu misi yo. Misi apa? Oh, di sana. Cek gauk, cek buku cek. Nah, nih, Bang. Pas, pas. Ada iraga dini. Nih, karena madan di medang. Medang kemulan. Mending aja satu awak. Iya, ada waradu. Iya. Oh. Apa? Pagi ane ngadep jam tangan. Sekenal apapun, kan. Jam, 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 jam. Bawa pipek dan segala. Oh, nih, Pak. Nih, jani, nih, oh, nih, Mas. Jani, miring dah, nih, Gusti Patih, nah, nak begawan barang suba. Suba mati. Almarhum. Suba, suba mendong lah, apa sih, di sekolah ordo aja. Oh, bebentungan? Hau. Begawan barang, bos séda. Bos séda. Tanggal jani raga sing belum jejeh. Jani raga menureksa, kéngkén dia gumi ini banyak rahayu apa sih? Nah, nih, ada pikir. Nah, nah, nah. Nah, nah, nah. Oh, inggih. Waratu Palungguh Gusti Patih Durun Medal Palungguh Waratu niki titiang barengan mangko nika sampun nyatet nagadi semua margan Gusti Patih. Énggal deh, énggal deh, jam, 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 deh, jam. Enggak, dibujur enggak? Jalan-jalan. Inggih patut sakadi panikan Gusti Patih dané. Durus, durus, Pak Wuwut, titiang sampun siaga. Nabrak, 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 Wuwut. Patih Janapati, kadén ci Upin-Ipin, Gusti. Kadén ci Upin-Ipin, Gusti ci ya. Gusti ci medal. Nah. Ya, lu. Cai milu masih. Masih milu, nyén ajak dini. Kayak uli dini, bawa juak itu. Maka ajak ke ibu mai. Apa ada sakit di senap, Bel? Woi, ini. Hah? Ini. Lah, Bel ini. Matiang mik suling. Kalian lantir, iman tukang kita udah dulu. Ambil. Mungkin itu kesenap. Dan, nah, iya, iya, lah, bumi saja. Oh, tawang, cai ngelah bumi ini, kan? Menapi. Inggih, patut nyanglo di sapu mijil pun sira lakar yata pandiri. Tua darmane cai memekul ini di kalang kepatihan. Apa masalah wani? Semua, apa? Bukan aku satu aja mana dulu. Sing nawang isin basang patih. Nawang isin basang patih, ya? Paling isi kai. Oh, isin. Nah. Ya. Nyén. Kain lagu mie tuh, Bo. Iya, tuh. Udah nyaman dikit. Apa mirip atau sekayan dalaman si pepek ini? Orang ngaji, orang kaya mesti. Tapi orang kaya sekayan. Sekayan. Oh. Nanang ci sekayan, nanang. Nanang cang mana lali sekayan, eh? Oh, kaya. Siapa boleh lali sekayan, nanang? Woi! Wah! Tapi di kelas ini tak punya. Janganlah kau marah. Nah, kurang sih. Ampura, adi punika, Pak. Boleh nyaman. Nggih, nggih, tiang. Pang sing ngerelet prabawan pun sila lakar yata patih. Pepajit, pepajit, bodoh ngawang-ngawang ngomong lagu dong, cing, lagu ini kadén ci dadi, ci kéto jago si patih. Raga nang dini memarakan Ida. Oh, darmaning tangkil kéngkén. Kéngkén patut itu tegah mati. Pang sing, cing, ngawang-ngawang. Ngajak. Oh, satuan. Patut, patut, cek. Lajin bawa jadi mau gitu. Sing dadi cing awak. Weh. Kan tiang enaknya sakit. Awang serut gunung siapa? Tapi Wan cintur kewala angon di panci sing. Kan dia kan oleh nyaman. Yen oleh melaka oleh. Begitu, pasti kenyang tuh, Dik. Yen nak dadi patih kulo kene. Dadi patih, nggih. Wong tegas, tegas. Oh, banyak tegas, mau wibawa, patih dadi dege-dege, ya banyak. Ya banyak, saya dadi dege-dege, ya patih. Memang ini tuh pilih. Ya saya ada banyak, ada dua, ada ibu dari patih. Oh, Bang, orin, orin, pas yang kadung gitu. Dijo wibawan, berarti kan di mana? Lima inci, lima inci. Lima inci udah dudek, Mas, eh. Lawan, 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 Pel. Oh, sing lawan. Lawan, lawan, Pel. Kurang aja tenaga, kayak ini dulu ini, Pel. Biar maju, biar maju, biar. Ah, dia tahu udah ini. Sampai kadung-kadung yang puasa ini merekam ini, Bu, ini. Cak kita semuanya. Nah, apa kayak Bu biasanya cak itu. Ayo. Bempo, ci ngomong, Bang Ten, ada patih mecak-cak, jadi pempat. Bang sing. Bang di palo lagi jebol dah. Ngedak. Jadi gue, entah siapa yang salah, entah. Wah, parah nih, parah nih, parah. Ngelah jelema tetelu hadir nak ado tentang kamu kok sosial aja. Mun saja ke Gusti Patih. Iya. Ya Gusti Patih pinaka teladan, mun Gusti Patih ngicén contoh di jalan banyak. Maksudku. Harusnya bisa ngomong contoh. Harus ngomong. banyak sih tiga-tiga barang. Alus, nah, yén patih bisa munyi alus, banyak nak bisa nyiningang munyi alus. Oh, bang bisa nak alus. Tadi cai memukul dini di Karang Kebadan, yén cai memikirkan né anggon tuadan ke banyak. Mani asing nak tangkil ke Karang Kebadan, campak. Makanya Gusti Patih ampun, ya, kita ada tiang. Ini salah dong. Alus, gitu. Iya. Iya, iya, sujud tuh awak tuh tiang ngambilin. Nah, iya. Aye. Aduh. Metimpuh. Metimpuh. Cewek baru metimpuh tuh. Perintah patih asing titah jalur nut. Apa aja titah itu harus itu. Metimpuh. Bener. Bos Pak, si metimpuh, kemon bedik metimpuh. Bener. Bos Jo, main dendeng bedik. Ija tuh, ija. Ija mana? Ini kan ya. Ija ini yang nih, Bos. Bos Pak, tuh. Eh? Kemon bedik. Kemon bedik. Jangan. Itu belum nih gini. Si ngomong nih. Jadi tomong-tomong. Sabar. Buat naik sang bawang binut, sang baraka-barakan, lanjut binut. Binut dadi, ya, kalau kamu udah ngomong. Cai malu kamu ke itu sesananing penuh memekul di diri kawan. Iya, betul. Gajah, iya. Gajah, kesana kali, Randa. Iya. Yo, Bos. Yo, ada yang misi pis ono deh. Bang, ambil bang, bang. Hah? Mulai awal ibu mau? Kai maya ibu yang apa kalau ibu waka? Ya, kai jadi baju mana? Yén benang jani kangwang kerajaan si milu. Kéwala dobel sing kangwang ajak dulu. Ya macam-macam, sang nyemput mana? Mau mulih mau jalan mau dia. Jelas, sejak mobil di. Wah, masih kelar ruang, masih gaya. Beh. Ya. Ya. Nah. Ya. Apa sih, Dawa? Bos liwat si kedék tu. Liwat tu? Liwat. Iya, ampun, ampun. Beli. Iya. Deleng. Ampun. Deleng. Ampun. Boleh, deleng, deleng, silang lakurian nepati. Deleng, cipin, deleng. Waduh, mlesipin kéngkén deleng, Pin. Belum bawa pun silang lakurian mencan nepati. Ingai. Hei, kalané kumijil ya temuru wénten ing sabeh. Lén, kawibawan dané Gusti Patih disampun itu ring pasebah. Anu menawa katon ring kegap sumawe kelawan pun sira kalian Patih. Sing ada mantuk udah pemuda ada. Raja yang sai. Ijo aliang. Ijo aliang sai. Amit akena ya temuru wénten ing buana. Amit akena ya temuru wénten ing pedang kebulan. Anu menawa sumawe kelawan. Alih di gumi, alih di pedang kebulan, di jeng ini pada tepung dia di ngidang nyama pada linggih dané. Aduh, mirip saya nih. Anu katun. Anu tepung tingap. Oh, indah tuh. Kon anu samu samen. Anu itu nu Kangkanan kawéntenan Palungguh Gusti Patih. Sayu akti mawibawa. Rebawa. Kabinawa. Nang bawa. Lebih-lebih itu. Iya, puya tu matanggihan mangkan. Napi sané mahawinan? Menawa tan maweluh begitu. Ini napa? Mapan ri kelaman pun sira kalian Janapati. Dan surut-surut amepek anu ngaraken yatu gati kanang para mantu. Sing suud-suud ngigupang mlajahang raga. Lamakané sida manunggal wacika kayika lan manah. Nah, nunggal Srion madan. Kaya wak manah. Nah, bang saja mametuan ané madan pa saja, mawinané tetelu to patut. Wacika, manacika, kayika, tunggal ngetang musik. Ngelah kena pepineh, ring sajeroning pepineh pang bisa raga nyatuang. Disubané bisa nyatuang lan laksanin lantas. Yakti, ya. Sasapunika, bang patut ri kaya parisuda, rusak wong. Pidan ada satua nak ngayah dini ngentut di tengah kalang, perempuané ajak kenyidah. Udah. Bener, Jin. Bukan gantu. Pakai caru siap semerulung kan, Bos. Oh, tidak cuma itu. Ajak ada yang kuat, cepat-cepat, ternyata dia Jelema sakit, Jin. Jin, sakit. Terus hebatnya, sombong biji. Tuni di depan udah, gitu, itu. Oh, udah. Itu satuan. Luak sing, luak sing, luak sing. Iya. Lamakané matambah-tambah metu ya tukang kelawan. Iya, ring pemargin palu. Pasal Randuk, Pasal Randuk, ini aku sih. Kakang Mang, Kakang Mang, Kakang Mang. Nek, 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 nek. Duran kulon, duran kulon, duran kulon, duran kulon, duran kulon, duran kulon. Mula dua tiga. Kencing dulu, Kang. Dia kencing, ya. Sudah, sudah, sudah. Sudah. Boleh, Wak, boleh, Wak, boleh, Wak. Sorry, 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 boleh, Wak. Ya. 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 Nggih. Mangkot iya tuli kamuan. Ya. Wah, ada alungguh, alungguh. Aliang-aliang iban ci tongos téh. Silakan ke bersama. Nah, cai, cai parekan jelah ajak dulu. Ilang tiang lila rituas nalang gati. Napi mawinan kadi rasa seneng gargita rika wénten kayun Palungguh Gusti Patih? Iya, tutan anu lén. Riwus ing ulun sida menadi senopati, menadi patih, mahapatih. Risampun raris dados senopati, mahapatih, sangapatih, ing pedang bulan. Kowe kembel dia. Anu ya wonten ing medang kemu. An hanu wani tempal wani. Pada buka iya i panjak nyén ada mirip bani kelinggih dané Gusti Patih. Wénten pun. Wasing sepakut para samu pada sedina. Anu yatu kaya-kaya walu wakian ulun. Apa ja titahé, kéngkén ja titahé yang dané Gusti Patih né nika makejang. Sami pasti satinut. Bilih, bilih, riwus, ri kraman pun sira Janapati. Inggih. Riwus sida, wa mejahaken silang Mpu Balang. Kayu kayen satyan sira nak. Apa buin lantas ané angin demen lantas di kayun dané. Hah? Mapan subuh ngidang lantas matiang. Mas orang ané madan Begawan Barat. Iya, to mentangian mapan wus pejah sira Begawan Barat. Nah, licin ya kemerut. Bo mati lantas, sing kena ané madan kapadana biuta dini di Medang Kemulan. Iya, buya to mentangian. Tapi mawinan. Sira nala nata anita sira minggu. Lama kana sira mejah sira. Tapi mawinan Ida Sang Prabu nitah kadi wénten Paduka Gusti Patih. Mapan singsar di kalanian umat. Wah, ngapakaken pinaka dosa pinandita. Nah. Iwa. Pelih kelana. Pelih pejalan. Sing manut sesana kana badan pinandita. Ban manut ring sesana lan darmaning kawikon. Mapan swadarmaning angapakaken dosa pinandita. Sang maraga ngamekang kapenitan. Yen iya lumaksa. Mapan sarwa paksa bilih-bilih ana alumuh yata mara wonten ing dalaning setra. Kéngkén ngorang pandita, adané lantas di setra. Memaksa ané madan sarwa paksa ngajeng apa isin semua. Wiku kelas cikuda wae mirip. Iya. Iya menapi? Iya mirip, iya memuron-muron. Ada sesananing wiku muka kéto. Ija ngalih wiku kanti bani ngajeng ané madan sarwa ning ada di semua. Wangké di kanti situ. Wangké, ada wangké ajeng. Nggih. Sing mumah di semua. Kayu mangké. Nggih. Wus dina kepejah sira. Lamun sayang-sayang. Lamun ri ke kanan gati di kanan Medang Kemulan. Pang sing ngancan uwug jagat ini. Lah, tantama kena gati di kanan pangringgit ikang mandali. Dab-dabang jani upakara penyakit. Mapan suba mati Begawan Barang, jani lan iraga meresik ngaé ané madan upakara kali. Mayatnya. Diastun cara satuan Cimara, suba bekti wewidangan Medang Kemulané. Ayo, itu nane kualiate. Diastun ing gumi ora aman. Kéwala raga sing dadi lénga. Jani lan. Mapan Sengara ya tu dadi. Mapané adané gumi Kali Sengara. Sing kena penangkan maya, sing kena penangkan musuh. Dija kadén tekan musuh, bendan kadén baya, kacau nak sing kena. Makan anak makan. Naik. Ayo, mangkin sampun ngiring. Sayaga-sayaga ngawéntenang pamari suntuk kari pambayun. Iya. Sampun, Gusti. Iya. Wah, ya, para wonten. Nggih, nggih. Konden. Kelo nu tegak, kelo tegak. Matemu konden tegak. Konden jangan kelawan dulu. Lah, sing kena. Ada kumawas. Nggih. Jani ngiring. Sayap, sayap. Maseliksik ngelektaken jagaté sapunapi kawinan. Angkon dia tulis ramuan. Aduh.